İnsanlık tarihine dair en eski kaynaklardan biri olan Sümer tabletleri, insanın kökenine dair cevaplanması zor sorularla doludur. Tabletlerde adı geçen iki kardeş tanrı, Enlil ve Enki, dünyanın yönetiminde kritik bir rol oynamışlardır. Peki, bu tanrılar kimdi? Sadece mitolojik figürler mi? Yoksa gerçekten başka bir dünyadan gelen ziyaretçiler miydi? Gelin bu büyüleyici hikayeyi birlikte keşfedelim. Sümer tabletlerinin bize sunduğu bilgiler, yalnızca bir mitoloji değil, aynı zamanda insanlığın ilk uygarlıklarının nasıl şekillendiğine dair önemli ipuçlarıdır. Sümerlerin, gökyüzüne ve yıldızlara olan ilgisi, onların yalnızca bilimsel değil, aynı zamanda metafiziksel bir anlayışa sahip olduklarını gösteriyor. Bu anlayış, tanrıların kim olduğu ve insanlıkla olan bağlantıları hakkında daha derin bir tartışmayı beraberinde getiriyor. Anunnaki. Bu kelime, Sümer medeniyetine ait yazıtlarda sıkça karşımıza çıkar. Sümer mitolojisine göre, gök tanrısı An'ın soyundan gelenler olarak bilinir. Onlar, evrenin düzeninden, insanlığın yaratılışından ve dünya üzerindeki uygarlığın yönetiminden sorumlu tanrılar topluluğuydu. Sümer yazıtlarında bu grup, özellikle 7 güçlü tanrıyı ifade eder. An, Enlil, Enki, Ninhursag, Nanna, Utu ve Inanna. Ama içlerinden Enlil ve Enki, insanlık tarihinin ve uygarlıklarının şekillendirilmesinde eşsiz bir yere sahiptir. Bu 7 tanrı, Sümer toplumunda sadece manevi bir otorite olarak değil, aynı zamanda fiziksel dünya üzerindeki etkileriyle de tanımlanmıştır. Örneğin, Ninhursag, toprağın bereketinden ve yaşamın devamından sorumlu olarak bilinirken, Utu, güneşin doğuşunu kontrol eder. Bu tanrılar sadece doğa olaylarını temsil etmekle kalmamış, aynı zamanda insanların günlük yaşamını şekillendiren birer rehber olmuştur. Enlil ve Enki, Sümer panteonunun en güçlü iki figürüdür. An'ın oğulları olarak, birbiriyle zıt karakterlere ve görev tanımlarına sahiptirler. Enlil, hava tanrısı olarak bilinir ve otorite, düzen, yasalar ile ilişkilendirilir. Dünyanın yönetiminde sert ve kuralcı bir lider olarak tanımlanır. Enki ise su ve bilgelik tanrısı olarak anılır. Onun ismi, yaratıcılık, bilgelik, bilim ve insanlığın koruyuculuğu ile özdeşleşmiştir. Bu iki kardeş arasındaki fark, hikayelerin merkezine yerleşir ve insanlığın kaderini etkileyen çatışmalar yaratır. Enlil ve Enki'nin farklı karakterleri, Sümer toplumunda bireylerin ve liderlerin nasıl algılandığını da yansıtır. Enlil'in kuralcı ve otoriter yaklaşımı, toplumsal düzenin korunmasında önemli bir unsur olarak görülürken, Enki'nin bilgelik ve yaratıcılık konusundaki rolü, bireylerin yeniliklere açık olmasını teşvik eder. Bu iki figür arasındaki dinamik, Sümer mitolojisinin temel taşlarından biridir. Tabletlerde anlatıldığına göre, tanrılar ağır işler yapmaktan yorulduklarında, insanları yarattılar. Bu yaratılışın mimarı Enki'ydi. Su elementini ve bilgeliğini kullanarak, insanı, tanrılara hizmet eden bir varlık olarak tasarladı. Ancak bu durum, zamanla Enlil ile arasında çatışmalara neden oldu. Enlil, insanları gereksiz ve isyankar bir tür olarak görüyordu. Sümer tabletlerinde anlatılan tufan hikayesi, bu çatışmanın doruk noktalarından biridir. Bu yaratılış hikayesi, insanlık tarihine dair en eski referanslardan biri olmasının yanı sıra, tanrıların insana nasıl baktığını da açıklar. Tanrılar ve insanlar arasındaki bu ilişki, bir hizmet ve ödül döngüsü üzerinden şekillenmiştir. Ancak bu döngü, insanların bağımsızlık talep etmesiyle zaman zaman bozulmuş ve büyük olaylara yol açmıştır. Sümer tabletlerine göre, Enlil, insanları yok etmek için büyük bir tufan planladı. Ancak Enki, insanlığı bu felaketten kurtarmak için planlar yaptı. İnsanlardan biri olan Ziusudra'ya veya diğer kaynaklarda Utnapishtim, tufandan kurtulması için bir gemi yapmasını söyledi.
Bu hikaye, daha sonraki birçok kültürde Nuh tufanı olarak karşımıza çıkar. Enlil, Enki'nin bu hareketini öğrenince öfkelenmiş, ancak sonunda insanlar ve tanrılar arasında bir barış sağlanmıştır. Bu olay, Enlil ve Enki arasındaki görüş farklılıklarını açıkça gözler önüne serer. Tufan hikayesi, sadece Sümer mitolojisinde değil, aynı zamanda diğer antik kültürlerde de karşımıza çıkar. Bu benzerlik, farklı uygarlıkların ortak bir geçmişi ya da etkileşimi olduğunu düşündürür. Tufan, insanlık için bir son değil, yeni bir başlangıç olmuştur. Bu yeniden doğuş fikri, insanın sürekli olarak kendini yenileyebilme potansiyeline bir göndermedir. Enlil, dünyanın yönetimini, yasaların uygulanmasını ve düzenin sağlanmasını temsil eder. Otoriter bir lider gibi her şeyi kontrol altında tutmak ister. İnsanların başkaldırması ya da tanrılara itaatsizlik etmesi onun için kabul edilemezdir. Buna karşılık Enki, bilge ve şefkatli bir tanrı olarak tanımlanır. İnsanlığa bilgi, tarım, yazı ve tıp gibi beceriler kazandırdığına inanılır. Onun amacı, insanlığı geliştirmek ve korumaktır. Bu iki kardeş arasındaki çatışma, Sümer mitolojisinin merkezinde yer alır. Enlil ve Enki arasındaki ilişki, Sümer mitolojisinde insanlık tarihine dair bir alegori olarak da görülebilir. Enlil'in, disiplinli ve düzen odaklı yaklaşımı ile Enki'nin daha özgürlükçü ve yenilikçi karakteri, toplumların ilerlemesinde önemli bir dengeyi temsil eder. Bu dinamik modern yönetim sistemlerinin temel ilkelerini dahi etkilemiş olabilir. Ancak Enlil ve Enki'nin hikayesi, yalnızca Sümer tabletlerinde kalmamış, modern çağda da büyük bir tartışma konusu olmuştur. Bazı araştırmacılar, Anunnakilerin başka bir gezegenden gelen varlıklar olduğunu öne sürer. Bu teorilere göre, Enlil ve Enki gibi tanrılar, Sümer uygarlığını oluşturan bilginin kaynağı olabilir. Hatta daha da ileri giderek, insanlık tarihindeki teknolojik sıçramaların onların müdahaleleriyle gerçekleştiğini savunanlar vardır. Özellikle, Zecharia Sitchin'in çalışmalarında, Anunnakilerin dünyaya altın madenciliği için geldikleri ve insanları bu amaçla yarattıkları anlatılır. Bu teori, yalnızca tarihçiler ve mitologlar arasında değil, aynı zamanda popüler kültürde de geniş bir yankı bulmuştur. Anunnakiler hakkında yapılan belgeseller, filmler ve kitaplar, bu teoriyi farklı açılardan ele almış ve geniş bir kitleye ulaştırmıştır. Ancak, bilimsel kanıtların eksikliği, bu tartışmaların birçoğunun spekülatif bir düzeyde kalmasına neden olmuştur. Bilim insanları ve tarihçiler, bu teorilere genellikle şüpheyle yaklaşır. Sümer tabletlerinin mitolojik anlatılar olduğu ve her medeniyet gibi Sümerlerin de kendi dini hikayelerini oluşturduğu düşünülür. Ancak yine de bu tabletlerdeki detaylar ve insanlık tarihine dair izah edilemeyen bazı boşluklar, Anunnakilerin varlığına inananların savlarını güçlendirmektedir. Sümer tabletlerinde anlatılan hikayelerin sembolik mi, yoksa gerçek mi olduğunu anlamak, tarihçilerin karşılaştığı en büyük zorluklardan biridir. Tabletlerdeki bilgiler, hem tarihsel, hem de metaforik açıdan derin anlamlar barındırır. İnsanlık, bu bilgilere dayanarak geçmişi anlamaya ve geleceğini şekillendirmeye çalışmaktadır. Enlil ve Enki, gerçekten Sümer mitolojisinden ibaret mi? Yoksa dünyanın ilk zamanlarında bu gezegene gelen zeki varlıkların hatıraları mıydı? İnsanlık tarihine dair bu sorular, hala cevaplanmayı bekliyor. Tabletler, binlerce yıl öncesinden bize bir hikaye anlatıyor. Ancak bu hikayenin gerçek mi, yoksa hayal ürünü mü olduğunu öğrenmek için belki de başka bir çağın bilgisine ihtiyaç duyuyoruz. Bu gizemli hikaye, yalnızca Sümer tabletlerini değil, aynı zamanda insanın kim olduğunu ve nereden geldiğini sorgulamasını sağlar. Bu sorular, bilimsel araştırmalar ve ruhani düşünceler arasında bir köprü kurarak, insanlığın evren içindeki yerini daha iyi anlamasına yardımcı olabilir. Belki de bu hikayeler, insanlık için birer rehber niteliğindedir. Kim bilir, belki de Enlil ve Enki, şu anda bile yıldızların arasında bizi izliyordur.
Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve bir sonraki videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca Sümer tanrıları olan Enlil ve Enki hakkındaki görüşlerinizi videonun altında bulunan yorum kısmından benimle ve diğer arkadaşlarımızla paylaşırsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.